sudah minum obat flu dan obat batuk, tapi masih terserang flu dan batuknya tidak mau hilang, tekan saja titik refleksi ini teman-teman, dari sini ke sini ya teman-teman ya. Dengan cara begini teman-teman, pakai ini ya. Silakan oles dulu pakai minyak untuk mempermudah proses pemijatan. Pijat di area sini 5-7 menit ya, dengan tekanan yang keras teman-teman. Sampai sini ya, dari sini ke sini. Setelah pemijatan ini selesai 5-7 menit, silakan tekan di area sini teman-teman dengan tekanan yang keras ya. 3-5 menit dengan cara begini, putar-putar seiring jarum jam teman-teman ya. Silahkan dicoba teman-teman, dan saya selalu sarankan untuk mengkonsumsi madu asli teman-teman. Jika teman-teman membutuhkan madu asli, ingin mengkonsumsi madu asli, silahkan hubungi nomor WA saya. Di tempat saya stok madu asli masih banyak teman-teman. Silahkan, ini nomor WA saya ya, silahkan di WA. Untuk pemesanan madu asli saya siap kirim ke setiap wilayah. Terima kasih, semoga bermanfaat.